Twahika aha ishomero rya Bamusiima Memorial School omuri Rushere Kiruhura disiturikiti, twashanga abeegi, abazaire n'abashomesa nibashara amazina ahabw'okushataguza ebibuuzo bya PLE eby'enkumi 23 omu disiturikiti yoona. I performed seven aggregates. Ekindetsire nafuna obubonero butano n'okufuna ba teacher barungi abarikuba nibatushomesa n'abazaire bangye ababaire nibampeera school fees. I want to become a doctor in future that's why I have performed science very well I got a distinction in science. Rwoburundo Junior omuri Kinoni, abazaire n'abeegi amatwengye gaaba gari ahaiguru. Nshemereirwe munonga ahabw'okukora ebigyezo bya PLE nkabisinga. Nyiziire omu grade y'okubanza nyine obubonero butano. Ebigyezo byaitu bishwire, nkozire obubonero butano, ndi omu grade y'okubanza kandi eriizooba nshemereirwe. Abazaire baasiima Ruhanga ahabw'okubaasisa abaana baabo okuba abasinguzi. Omwana wangye ni Mutungi Stuart kandi akozire obubonero butano. Ninsiima Ruhanga munonga ahabw'okutubaasisa, ninsiima ahabw'okuba okwo nikuba kuri okushaba kw'amaani. Ninsiima n'abashomesa, ninsiima na headmaster otubereiremu akashomesa omwana. Ninsiima Bamusiima Memorial School Rushere ekakoresa abeegi 12 kandi boona baiziire omu idaara ry'okubanza kandi osingire oihireyo obubonero butano. Kandi Rwoburundo ekakoresa abeegi 38, 31 baiziire omu idaara ry'okubanza kandi mushanju baiziire omu yaakabiri. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa aha y'omuri Kiruhura disiturikiti.